las ardillas que habitan en nuestro país, El Salvador. La muy conocida ardilla gris, que habita prácticamente en todas las selvas de cemento de nuestro país, es decir, en las ciudades. Y también en zonas boscosas aledañas a las ciudades, científicamente llamada Sciurus variegatoides. Y tenemos la ardilla marrón, ardilla de café, o la ardilla depi, que habita en las montañas. Habita prácticamente en los 1700 metros hasta los 2750 metros sobre el nivel del mar que llega a nuestro país. Habita en estos bosques nubosos. Ambas especies son importantes para nuestros ecosistemas, ya que son dispersoras de semilla y mantienen el equilibrio en los ecosistemas también. Y la ardilla marrón tiene una peculiaridad, que si ya está presente en los bosques es porque es un bosque bien conservado. Evidentemente conoces la ardilla gris, pero ¿ya conocías la ardilla café? Decídalo en los comentarios a dónde te la has encontrado. Échate ese dato a la bolsa.